ngakhale anaopsezedwa kuti aphedwa akangoulula. Tsikana wina wa zaka 17 ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas ija inkadziwika kuti Polytechnic anaulula zoopsa zimene adaziona manja mwa polisi wina kulimbi. Kodi chinachitika ndi chani kuti mayi a mwanayu mpaka afike posweka mtima chotere? Mwana anafulala anamupweteka mkati ndiyoti chikundipweteka kwambiri okhala kholo mwana ndasulika naye nivalera ndekha mwana ndine mayi koma ndine wachichepere mwana ndalera ndekha akuphera tsogo ipinde pano pamene akukhalira moyo wake akukhala moyo osasangalala atisokonezera mwana. Bwanji timve nkhani yonse mmene inakhalira kuchokera kwa mwanayu. Ngati ndinu alendo pano pa Factory 265 Media, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Ndimakhala ku Bangwe nthana ikuimenda bwese mafani zisento ndo Malawi kuti ndinagwiridwa ndo apolisi wa Palimbi. Chimene chidachitika nali pa 12 December Saturday, nanyamuka kunyumba mapasi 7 madzulo tinkapita ku church kunali night of praise. Ndinanyamuka napita pa church pa Sanjala SDA then mali ndikakumanda zinzanga napeza anzanga anyamuka apita. Zitatero napeza zoti ndinalumikizana ndi nzanga wina amene zinake tatengana takwera mini basi pa weaving tinakatsika pa Makoha Mlimbi. Titatsika kwina kuti tidalumikizananso ndi nzathu wina kuti tinyamukire limodzi. Tinaenda tinakakumana naye pa Jambo Fisheries mpaipa mabwera galimoto ya polisi mmene mumo mmapasi 8 koma wang'ono inatitenga tonse. Kenako titafika Mlimbi pa stage pa Ilovo anayimisa galimoto ndikutifunsa kuti ndalama zingati. Ine nalibe nawo zoti ndilibe, anzanga anayi ndalama anapeza kuti wamkaziyo anapereka ndalama imene anayi nayo anamuzoti azipita. Mnyamatayo so anapereka imene anayi nayo anamuzoti azipita koma iye anakana kuti sangapite tachokera limodzi kuno kunyumba ku Bangwe. Anamuzoti kuti apolisi aja anamukalipira kwambiri kenako atitenga kuti niyo tikakusiyani kuselo ndipo muzatuluka lachinayi. Ndiye anatitenga titafika pa gate ku polisi Kulimbi anamuyitana wa polisi wina amamutchula kuti wabwera ndayana anati kuti atenge namene mpite nawo pasi kuselo. Apolisi nawo anatisiya m'manja mwa amene akumutayo watitenga tapita kumusi kuselo. Itapita kumusi tinapezanso apolisi ena amene amalembera anthu amene akulowa mselo adatemba mayina athu kenako akuti azimulowetsa mnyamata mselo kwa polisi amene amamutchula kuti tayo anamunazo msalo wese kaye mselo antenga mnyamatayo amukhazika pakampando osamulowetsa mselo kenako anduzeni kuti ndimsatire. Ndamusatira ndapita mmwamba pamene amandifunsa kuti ine ndalama zingati ndamuzoti ndalama ndilibe ina iliyonse koma ano ngati ndalama ikufunika ndalama kuti tiduluke nditha kungowayimbira anthu akwathu anditumizira apo ayi abweresa andizoti ndisayimbira anthu akwathu fuka yokuti anthu akwathu yokuti atimanga sakuyenera kuti aziwe ende anthu akwathu sakuyenera kuti azaziwe otakhala zoti tatuluka. Ndeni wayimana zoti kapena ngati kuliko kuti ndalama simufuna atumize ndingosiya foni fani naenda ndi foni yanga ndeni ngosiya foni kuti mawa ndikamazatenga foniyo ndizasiye ndalama. Ndala ndizoti ndalamayo isakakhale chepe ya 20,000 then ndinavomera kuti ndalamayo ndibweresa. Kenako ananinazo kuti ayi basi ndalama ndisabwerese koma ndinefikana ndizithandize ndekha. Ena anazo ndizithandize ndekha munjira yotani akuti iweyo ukena utani uzithandize wekha nende kuti amene ndisinta sindikumvesesa akuti iweyo ndisikana kuteko lopolisi unokoso kuti utuluka munjira yoteroyo ndidauza kuti ine sindikiziwa chimene akutanthauza. Kenako anandigwira kuyamba kumandigwira mabere ndinakuwa ananditchinga kukamwa ndongimenya alanimenya namba kulira namba sokumalira mukuwa anazizola nangu ndigwira kunditchinga kukamwa ndikundigonesa pasi ndikundivula ndikundigwirira mmene ankandigwirira ndimamva kupweteka ndinkalira kuti mukundipweteka kumalira kumakuwa nazizo zokuti ananditchinga kukamwa wanimenya sanzoti ndikhale chete ndikangoyerekeza kukuwa sandipha nge ndinakhala chete koma ndinkalira kumasini ndinkalira mukuwa. Kenako atamaliza ananiza zokuti ndivale ndinavala kenako ananiza zokuti ndipite kumusi kuselo akayimbira apolisi ena kuti ine ndi nzanga kuti tikuti nthawi yomweyo sikuyenaso kuti tikhale kuselo mmene munali mapasi 10 ya usiku. Pero zoti ndapita kuselo kumusi anayimba foni ya amene anatitenga apolisi wamati ndapita anayimba kupisa ntchito foni yake imangodula
ndatenga foni yanzangayo wangongo ya mmainsi wayimbira namayankha kuti iweyo anthu okwenera watuluse kumakhali mma3 ndanalongosoya kuti anthu akula ine ndalama 5,000 fani zangayo ndalama 5,000 ndine ndatuluse ndanazo kuti watuluse koma ngati ukuwatulusa watuluse mma3 ndanazo kuti okay chabwino ndanamuza kwa polisi ina amene anakhala malemba mayina akuti abasa anthu ati ndikuwatulusa ndawapolisi amazolusa atuluse nthawi inoyo chifukwa pano pasangathe kuyenda mtawuni mundana maskini ndiye anakakamira anamutulusa nyamarayo nthawimenso nzokuti anatamika mselo anamtulusa ano ndikudzakhala panoyo anankhazika nthawi yamba ija kenakonso yekha wasintha maganizo wamubwezesa so mselo kenakwandize kuti liyo ndolondolesa ndene ndinamulondola tafika sanakufika kunditchinga kukamwa ndikundigonesa pasi ndikundigwiriraso kachikena kenakona anadzamvano kuti pakupasipa pakubwera munthu chifukwa zinatengano nthawi yayitali ndi apolisi anayenera kuti mina anthu kumwamba mwakutani ndanayamba ngati kusatira ndapolisi jananditenga ndikundibisa ku korido ndikusesereka basi ndikukakumani nzakeyo kenako ndikubwereraso ndikunditenga ndikukandiyimisa paseropo nzakeyo anapita kachipinda kena kukagona wapolisi amene andigwirira wina yati akagona anatenga madzi mpero ya blue ndi kapuso ya blue wandoyesaso mukachipinda kena wanuzoti ndisambe ndekunayi kukuzizira ndanakukuzinesi ndani sindisamba anza kuti wende utani wende usamba wapezeke watenga foni wapanga tochi kumandiunika watenga madzi wamba kumandithira ndene ndimafaso ndizikuwanza kuti ukakuwaso mnende ndutani ndikuphera nomo muno ndena pezeke wamba kundithira madzi aja akena kupezeke ndani wandisukusulisa ndasamba kena kundatuluka madziwo komano sinapo puti nthawi imene mmapita ukamutulusa nzangayo mnatenga foni ndikumazijambula mmiyendo ka video kamaonesa kuti madziwo mmendomo anali modi kupanso nthawi mmene ankandigwirira ndinazatenga foni ndikumapanga rekodi zonse zinakuyankhula anaziona anaziti kuti iwe ufuna ndiyaluse wazidilita wanimenya kena kuonopo ndigwirira kachiwiri anatenga foni yanga ndikuyika pa window nimuzoti foni usatani usatenge ndipo usatani usapangeso rekodi china chichonse nthawi imene nkazijambula mmapazi mkuta ukamutulusa nzangayo muselo atamutulusa azoti nimene ma 12 anakakamira sefeso kuti tulusa ananazo kuti atiperekeza anatitulusa ndikutiperekeza kuzatisiya pa court ya pamidima pa roundabout amati penepo ipeza cruiser ya polisi ititenge katisiye kunyumba azoti cruiser jasiti naipezepo kenako tinabweraso naye limodzi kenako anuzoti anatisiya pa ilovo pa stage kuti titidika mmamini basi mmene mu 12 ndiyende watisiya kunyamuka kumapita ndeni zanga naona kuti kunjako adasindingakwanisi kuta sindingakwanisi kukhala penepo panali malo opya tagwizana kuti tikakhale koyandikira pa polisi pompo kuti inayekena kuti tatichilipira ndi anthu akupolisi atha kukaziwa mwachangu ndeti nayenda takakhala mphepete mwa mpanda wa polisi nakhala penepo mpaka nakunatichera kuti acha tinakakwera kumabwera ku nyumba takufika ku nyumba sinauze chilichonse ndagona kuti acha ma 8 nnanyamuka nnapita pa Bangwe police station nkumeneno nnakakambano za nkhani anzozili nkhani iwena tikasume palimbi chifukwa nkhani yachilikira palimbi komanso wachitayo ndo apalimbi pamene amayimbira mabwana apalimbi anabwera atitenga nakanisiya kuchipatala mpaka anandiyeza china chilichonse aonadi kuti ndinagwiriridwa andiyezaso matenda osiyanasiyana anangondipasa mankhwala apepo kuti ndisatenge HIV yakuti zindoko za mmagazi ndi mabomu kauti ammagazi ndanatipasa mankhwala amenewo anandibayaso Jackson ndainatenga no ripotiyo takasiyana ku polisi kulimbi kenako ayitanisa anzanga amene ndinali nawo siku limenelo alemba statement andinasiya manambala ya mayanga ndi yanga ndi azibale ena nawo kuti chonse chimene chingachitike ndanini ndikuziwisani ndeni pamene mamvano kuti munthu watulusidwa koma sanatiziwise kuti munthu watulusidwa. Mwina ndi zaka zingati? Ndili zaka 17 nakwanisa mu June. Uli pa skulu ngati pa skulu maphunzira kuti? Ndi pa skulu maphunzira pa pole first year. Chabwino mayi ako apa mandifotokozera unia kuti chichitikeni zimenezi sikudya sikutuluka ungokhala nyumba moyo wako uli motani chichitikeni zimenezi? Moyo wanga papa ndovuta kwambiri chifukwa ndikumakhala kwambiri ndi mantha nandiope kuti nkhani ndikazayiwulula azandifufuza azandipha
ndiye pano pasaname ndini mantha kwambiri chifukwa choti munthuyo amutulusa ndiye mmene amutulusa munza chiziki atakazora kuti akundisaka ndiye ine saname ndini mantha kwambiri mosi ndikamakhala ndimakhodanda ndiye basi pano ndimangokhala di nyumbani zone kulondozana kuti chilike zimene sinatulukepo nyumba ayi sinatuluke ngati ndatuluka nthawi imene ndimapita ku chipatalayo ndi nthawi imene ndinkapita kulimbe tinduziyeni kuti azatiuza zonse zimene zosati azanyimbira foni sinatuluke ndimangokhala nyumba basi tebona wafotokozana kuti ankakugwiririra ndiponso unkamva kupweteka mwina zimene zinachitika kwanthautoleka bwanji koyambako kanali ma 10 inali to 10 fuka anazayasa foni ndi atayasa foni yake nthawi inaonetsa 9:47 to 10 pepo zinatenga nthawi kwambiri kenako kachiwiri kono kanali ma to 12 anandiuza kuti ineyo ndakazi kuti ndakasuma mlandu otani iye polisi analowa kalekale komanso ali ndi azibale akambiri mlandu sindingazauwine ndakazi kuti ndapita kuna kulikonse mlandu sindingazauwine kopanso iyeyo palibe chilango chimene angalandire pa iyeyo mpolisimo muli azibale akambirimbiri komanso iyeyo mboma muli azibale akambirimbiri komanso iyeyo mpolisi analowa kalekale wafotokozana kuti anakubaya Jackson mwina ntchito ya Jackson iyi amati ndi chani Jackson azizilise ululu umene ndimamva chifukwa ndinkamva kubwereka kwambiri chifukwa nthawi imene amandigwiririra ndinkatuluka magazi ndinatuluka magazi kwambiri fa chiyambire ndinayimfanagonepo ndi mamuna mmoyo mwanga anandipweteka kwambiri ndinkamva ululu komanso magazi ankatuluka kwambiri ndawo iye pona kuti ndituluka magazi ndamene ananditengano ndikundipitisa pasi ndikundipasa madzi okuti ndisambewo then pamene kuchipatala atandiunika anaona kuti ndavulala kwambiri pamene anandibaya Jackson kuti azizilise ululu umene ndimamvawo ukamazona muno wakewe kapena kuti madokotala anaona unena kuti kuvulasa kwake kunali kotani unakhudzika bwanji atandiunika anapeza kuti ndili ndi mabala kwambiri mkati ene amandigwirira amanangala ndisugula kwambiri ndanapeza mabala ndi mabala ndamapakisole kwambiri ntuluke magazi fa pa ripoti ipo anasonyezanso kuti mabalawo aona mbali yakuti ndi mbali yakuti ripoti yakuchipatala mabala ochuluke apo ndino padakali panopa mabala awo apola kapena zili bwanji fanda kuona imene umayenderera kuchoka kuchipinda kumuzafika patembe program waenda ndithu mavutika mabalawo ali pati ndikumva ndikubweteka olo kuyenda panopa ndikukanika ndingokhalabe mnyumba ndikukanika kuti ndiyende ndikumamva ululu kwambiri chifukwa chakuti anandivulaza kwambiri mabalawo sanapole olo ndikazoti ndikufuna ndikoze ndikumamva kupweteka kwambiri nthawi zambiri so ndimakhala basi kumangoyisunga mikozo yonse imafika kuti ndikumamva naye kupweteka m'mimba komabe ndimangoyisunga funa ndikumaopa kuti olo ndipite ndikakoze ndikumamva ululu kwambiri ngakhale so kutoilet ndikumavutika chifukwa mabala akumapweteka kwambiri ndeulo kutoilet ndikangopita ndikumavutika kwambiri chipatala chimene munapita chinali chakuti tinapita chipatala cha Queens chimene anazatisiyaso onali apolisi omwe apalinde anazatitenga pa Bangwe akatisiya ku chipatala pa Queens ziyenda nazo kuti ndikuyenera ndipite kaye chifukwa anthu onse amene amagwira ntchito usiku ayitanisa ndabzira anabweranso makhuzayo ndikuzanditenga atatitenga anawasanja apolisi onse amene anali pa ntchito madzulo kuti ndaloze napeza zoti munthu amene anandigwiririrayo usikuwo anatameta mbali masanawo nditapita kumuloza ndinampeza wameta mpala napeza zokuti ndinamuloza endiso kuti ndizimuzindikira mwachangu anthu onse amene anayima apolisi penepopo amandiyang'ana iye ankayang'ana kumbali nkumanjenjemera ndiye ananoza zoti ndimuloza amene ndikumuganizira kuti atha kukhala imweyo ndinamugunda ndipo nditamugunda anandiyang'ana ndipo ndinasinizadi kuti munthu ake ndi imweyo kena anandipitisa mwamba anazoti ndidikira kasintha ndipiteso azoti anasintha malo komanso anasintha zovala ndapitaso kachiwiri ndapita ndakamulozaso munthu akeso imweyo samandiyang'anaso koma anthu onse amandiyang'ana kachitatuno ndinapitaso nthawi imene ndinapezana wavikano zipewa ndinamulozaso munthu ake imweyo pena anabwereraso akatisiyaso kukwinzi mpete timadikiraso chithandizo kulondozana kuti anamusinda zovala katatu mwina panzerepo amayima pa polisi angati kumene kulimbiwa panzerepo apolisi analipo 6 papo 6 panali munthu amene anandigwirirayo komanso munthu amene anali pasi pasero amalemba mayina madzulo analipo ngati amene analipo usikuwo analipo anthu awiri apolisiwo enawo anali anthu ena kuti mina kapena anaphatizana anthu amusero awo ndi maganizo chabe usikuwo anatameta mbali msiku imene nkakamulozalo mamawa mmene unali ngati mawa lake anatameta nompala ndinamuzindikira pomuloza katatu kuseko naloza munthu mmodzi yemweyo nde mina anaona kuti munthu ndamuzindikira maso chifukwa chakuti
cha dzina la talo iyeyo so munthu wakuti ndikuntchito kwauko amamutchula dikuti ndi anthu odala muzindikira dikuti ndi imweyo chifukwa cha dzinalo komanso chifukwa kuti ndinamuloza. Munthu amene unamuloza ndi dzinali zimafanana zonse. Dzina lalo ndi lake limene amamwiranira kuntchito komanso kwambiri anapeza kuti nthawi imene anandiuza kuti ndaperekeze ndikaonetse malo amene achitikira zinthu panali botolo lakumbuchalo amamwa ndi iyeyo nthawi imene usiku anapeza kuti atamwa analisiya pa windo pompo ndi anthu akuntchito wonse kukamba kwawo ananazo kuti munthu widi amamwa dikombucha deile akabwera kunoko chimene chokumwa chake chimene amamwa ndikombucha imweyo. Zakumbucha ziwe unazifotokoza? Ndinafotokoza funa alongosola ndikuti botolo liso amamwa anali ndani anali munthu imweyo amamwa kumbucha atamaliza botolo anayisiya pompa. Ndio wafotokoza kuti wapolisi amene anakuuza unena kuti usambe chifukwa chani amafuna kuti usambe? Anandiuza kuti ndisambe chifukwa chokuti ndinataya magazi ambiri chifukwa chokuti ndisanagonanepo ndi mamuna ndinapeza kuti ndinataya magazi kwambiri ndaniza kuti ndisambe njoyenga chokuti anthu mwina nzake amene anasala pasi asazindikire chifukwa chokuti pochoka umeneko pasipo ndinachoka ndili bwinobwino ndinalibe magazi komano pobwerera mononi pamene ndinali ndi magazi ochuluka kwambiri ndapeza kuti atanditenga ndikumandithira madzi kuti ndisambe njoyenga chokuti nzakeyo komanso anthu ena asazindikire komanso amafuna afufute umboni umene unalipo kwambiri ine ndikuopa kuti ndiphedwa chifukwa chokuti olo nthawi imene ndinkapita ku polisi kukasuma ndinalibe ndi mantha komano ndinazilimbisa mtima ndikukasuma pa nthawi inanso imene ndinkapita ku polisi kulimbiro ndimakhalabe ndi mantha komano nditamva kuti munthu ali mchitokosi ndinakhangali ndalimbikisika ndimene ndimalimbano mtima ndikumapitano kulimbi polisi kumakayendetsanso mlandu ndi makolo anga nde ndinaonabe kuti nthawi imeneyo bwebwera ndinayotetezeka koma panopa munthuyo akuti amutulutsa nde moyo wanga sanamwe pa chiopsezo ndikumakanikanso kutuluka chifukwa ndikumaopa kwambiri fani mmene anayankhulira anandiopseza kwambiri ananena kuti ndikazangoti ndaulula azandipha ndapadi munthuyo ali kunjano panopa ndachiviki atakwaza kuti akundisaka chifukwa kuti ndaulula atadi kundipha nde ndikumaopa ndimankhala mnyumba nthawi imene ankandigwirirayo anandigwira pakhosi kuti nthakungokugwira kungokuti iweyo ndikutani ndikukupha komano kumbali yokuti atakhaza kuti ndaulula ndesanalongosole kuti kupha kwake atha kundipha munjira yotani. Pamene makuwa anakugwira pakhosi? Anandigwira pakhosi ananchingaso kukamo ndinabanika kwambifa pakhosi pano makanika kuti ndimeze malovu ankhaise kuti mpoya utuluke mlobino kukamwanso chimozimozi. Mwina kunatenga ntchito zabwanja atakutseka pakamwa komanso kugwira pakhosi? Mmenepo anazandisiya pakhosi po ndikundichinga pakamwa mpaka monse amandigwirira atandichinga pakamwa anandisiya nthawi imene anamaliza kundigwirirayo papandezi mwina ngati ndingazakhaise nimpata kuti ndikuzapita ku sukulu ndikuti ndi January komanso January zizatengera ngati kuti zinthu nkhani zakhaize kuti alondolezedwa bwinobwino komanso ine ndizatengera mmene ndikumvera January kuti mthupi mwanga mpanopa zinthu zili bwinobwino kuyenda ano ndikwanisano kumapita ku sukulu mayendedwe panopa ndovuta kwambiri chifukwa ndikangoyenda ndikumamva ululu komanso kutuluka ndimene ndanenera mujodisi ndingatuluke wani moyo wanga uli pachiopsezo anandiopseza kuti andipha. Ku sukulu umaphunzira kuti? Ndinaphunzira pa polytechnic ku Blantyre ndi first year. Chabo ndino mwina kugwiridwa kumene kwakuphunzitsa bwanji moyo wako tsiku ndi tsiku? Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuna mchilungamo moyo sukuyenda bwino chifukwa ndimaganiza kuti bwaso ndingozipha kumene chifukwa ola anthu kuti azindiona anthu ambiri azindiseka chani nde moyo wake bwe kumakhala ovuta sinangaso koma kwambiri moyo wandekha ongokhala ndekha. Chifukwa chani kumaganiza mpaka na pochipha? Kwambiri ndikumakhala ndikuchita manyazi. Mwina ungakondipata chitika chani kuti moyo wako utetezeke komanso kuti ukhale usangalala? Ine kwambiri chimene ndingakonde ndiyo kuti munthuyo wa polisi ndi munthu oti amadziwa malamulo akanalandira chilango kwambiri kuposa munthu ina aliyense kuti anzake ena asatengerepo phunziro chifukwa iwo sonda anthu amene amayenera azititeteza koma malo motiteteza akupezeka zokuti akumatibwiririra. Kumbali yodziphayi ungakondepera chitika chani kunena kuti maganizo amene wawa akuchokere? Ine kwambiri chimene ndingakonde chitika ndi kuti boma komanso mabungwe adalowererapo pa nkhani chifukwa munthuyo adanenesa kuti andipha nde panopa amutulutsaso mchitokosi ndizachiziwizo atha kundiphadi nene ndikanakonda akanabwereranso mchitokosi komanso boma lilowererepo kuti iye fa ine maganizo ozipha akumandibwerera chifukwa chokuti ananenazo kuti andipha nde ine maganizo akumandibwerera chifukwa chokuti ndikumaona kuti iye asana
asandiphe bora kuli bwino kuti ndingoziphandisa chifukwa choti mwina iye kundipha kwake kuthakuza khala kundipha kwake kwankhaza. Ndiwe okondwa ndi mmene nkhani imene ikuyendera chiti cheni zimenezi? Ine sanami sindilokondwa malinga ndi mmene nkhani ikuyendera chifukwa apolisi ananena kuti chilichonse chimene chachitike azindiuza kapena awauza anthu athu komano munthu mpaka nawatulutsidwa mpaka tsiku la lero lisinalandireko ina iliyonse kuti idziwitsa kuti munthuyo watulutsidwa. Nde ine ndikuona ngati kuti penepo pakulowa chinyengo amutulutsa kuti pa belo komanso beloyo kuti akuti sapereka azingopita zikangoonekera kuti alipodi. Nde ndikuona ngati penepo pakulowa kwambiri chinyengo nkhani imene kuyendera saname sikundisangalatsa. Munthuyo samayenera kuti amutulutse amayenera adikire afufuze komanso amayenera ife atidziwitse koma ife sanatidziwitse komanso akuti anakalowa nkhoti mukalowa nkhotimo analowanso iye yekha anangomva mbali ya iye odandaulidwa ine odandaula mbali yanga sanayimve komanso khotiko ine sinayitanidwe sinapite koso. Kutanthauza kuti nkhani imene yakalowa mu khoti iwe sanakuyitane kaperekapo mboni wako? Nkhaniyo yalowa mu khoti angomvanso mbali ya munthu mmodzi yemweyo penepo kupereka judgment pali munthu yemweyo odandaulidwa yekhayo ine odandaulane sinayitanidwe kuti akamve mbali yanga komanso kupereka judgment aliyense panalibe wa mbali ya ine odandaula analikonda anthu amene akwa munthu odandaulidwayo ndi a prosecutor ndi a magistrate amene amagamula chigamulo choti atuluke pa beloyo. Ndipo zili pati inafunanso kuyankha ndi mayake a mwanayo amene sanakwanise kufotokoza zambiri kamba kuti amangolira. Ine ndine mayake a mwanayo timakhala kuno kubangwe zinachitikadi zinthu zimenezi anachipeza azikaona player anandipeza sanatha kundilongosolera panangopita mwina 30 minutes imene ikaendera foni yochokera ku polisi ya Bangwe kundiuza kuti mumwere kuno kuli mwana wanu. Ndinathamanga kufika kumene kuti imene makamva issue yenera kuti anazongosola ndaku Bangwe kuno kumene mwana anga akadandaula kumene koko ku chipatala cha Queen anatithandiza kumudzi ambano kuti mwana anafulala anamupweteka mkati ndiyoti chikundipweteka kwambiri okhala kholo mwana ndafulika naye nivalera ndekha mwana ndine mayi koma ndine wachichepere mwana ndalera ndekha amuphera tsogolo ipindi panopo mmene akukhalira moyo wake akukhala moyo osasangalala atisokonezera mwana chonde ndikupempha kumene mulino pamene mukutimva mundithandize ndine munthu wachichepere zika ndisamasiye sikusowa kuti ndipanga bwanji kuipa kwake sonkondokanzathuwo ali ndikuphekera ali ndi abale ali ndi maloya ali ndi ndani ambiri oti angathe kuwathandiza padokatsilinga kwanisi tithandizeni. Chabwino ndino mwina afotokozapo mwana ameneyo andikuzanira kuti nkhani imene kulowa nkhoti ni osadziwa ayi zimene zikuyenda bwanji kwenikweni. Ndi chinyengo chimene chalowapo paipeme tinasiyana ndi apolisi yakulimba kuti china chicho sazitimanga update makontakti tinasiya mukafunika tikuwuzana kama kalowa nkhoti tikuwuzani tinangodabwa kuti ati mwanthu aja alowa nkhoti ndi munthu champatsa belo nkhani zizi munthu belo samangopereka kunena kuti ayi basi belo nyamukani muzipita mukakhale ku nyumba ndinu mfulu kwa nthawi iyi muzingoyendera belo sizimenera kutero ziboneka kuti chinyengo chalowapo palowa chinyengo wambitete mukundipweteka paine chinyengo sindingachikwanise ndilibe kuthekera kuti ndisindikapeze munthu oti ndimpase ndalama ndamazotilibe tipangabwaji kulondoza nkhani kupita ku khoti niyo ngati mayi yake amwana musakudziwa kana kalikoti chiti ndadziwa china chilichonse wandiuza kunena kuti akuli wapolisi amene anamuopseza kapena kuti anamuuza kunena kuti akaulula amupha nkhani imene ngati mayi yake wapolisi amene padakali panopo amutulutsa kuti pa belo simadziwa kuti watulutsidwa ende anamuuza mwanayi kunena kuti akaulula amupha pamene pamupaona bwanji tewo ndipapafupi kwambiri kuphedwa ndipo ndikuzoti mwananga yaphedwa ndipo ndikuzoti aphedwani apeza njira amuphe paiyeyo ndakatawolo wangoyenda kunyamuka kapita kusika uye musaudziwa ni mwanayi akukhala mbangwe muno apakumanizana ndikumpangwa chipongo china chilichonse amupha ndipo ndi apa ndikuyembekezera mtembo aphedwa ine ndinayesesa mwana kuphunzitsa kuyambira Nazareth primary secondary kufika ku college kumene akupanga posi yake kuti mwina mwake nanesanya zandigwire mkono patsogolo pano koma apaza alephereka ndikuona zimbasi tsogolo palibepo ndimapanga business ndamayanga yatha ifozo yenda kupinyamuka pano kupita kukwini nyamuka pano kupita kubofa apo station nabiriza dzulo ndakozeni mwandira akwira nkhani imaina kuti niyo mundu uze noti tukalowa naye nkhoti inenso ndipite ndikakhale koma adagani kanu kudisikira komwe ndauza zona pita kunyimbi wamo kozo mwandira akwira. Ndipo akugwekera mwanayu ataona kunena kuti chilungamo pa nkhani ichi kuchedwa anapanga chiganizo chopita ku polisi ya Limbi kukafunsa kumeneko kunena kuti nkhani ya mdzukulu wawo ili pati. Ichodabwisa kwambiri akafika kumeneko amangomva manong'onong'o kunena kuti nkhani ya wapolisi amene anagwirira mwana ku Bangwe ikulowa nkhoti tsiku limenelo limene linali lachinayi sabata yatha.
ine ndinagogo akamwanayo ndimakhala kubangwe pamishi lakini naye ndinanyamuka kupita kulimbi polisi kuti ndikafufuze za nkhani ya mdzukulu wanga. Nditafika pamene mapene ndimamva kunena kuti wa polisi amene anagwirira mdzukulu wanga akupita naye ku koti. Zinandipereka mtima mwangamo ifa ndinandeza kuti nkhani tizembera limodzi. Ndinanyamuka kupita ku koti kuja. Nditafika ndinapeza azimayi awiri atakhala pa mpando. Ndinafunsa kuti tatu nkoti ndiiti anandilusa kuiziwa. Ndinakalowa mkati ndikufunsa kuti ndipo mpano. Ndinanyamukanso kokhamwe panali azimayiwo. Anandifunsa mwabwerera chani kuno. Nangu ankauti ndabwerera nkhani ya mdzukulu wanga. Mwachisomo cha Mulungu sanapitirize kundifunsa nkhani imene ndabwerera mdzukulu wangayo. Atangokhala pene pachapo ngomene amaamba kuyankhula zawo. Mbale watulera kutani akutuluka basi magistrate atani takambirana naye. Ndiwasa palibe vuto nesi pamene papa ifapi mbale wakayeyu aliwe MTF kuinaso ya polisi enaso na mafunsaso ku polisi nde atuluka takambirana zose zimene ndiye anadza kuchora sonkhani ya prosecutor sonkhani na kuitotilera kutani akutuluka. Zinandipweteka tezoti ine ndine ndekha ndine mayi wamasiye zinandipweteka. Mwachisomo cha Mulungu namona wa polisi wina wake namuthamangira kumufunsa kuti ineyo mukundiona ngati ndinopusa masinopusa yayi zimene zachitika zomutenga munthu amene wagwirira mdzukulu wanga kupita naye ku koti inosanduza sikundipweteka kapena ndakhalapo pakuyankhula mawu akutakuti sonzoti ine olonkhani kuyenda palibepo tingotaya nthawi yathu mdzukulu wanga tsiku latani laphwanyidwa. Munthu janakwanitsa kubwerera wa polisi uja kukamuza amene ali prosecutor kuti panjapa ndapeza nkhani yakuti wa polisi janabwa kudzanditenga kona ane prosecutor ndipo sindinabise namuzoti ineyo ndaita kumva ndi makhulu anga ausati amene kuita kuuzidwa kunotati amene wagwirira mdzukulu wanga lero kutani akutulutsidwa iwo zonse akonzaka ali ndi anthu andrama. Prosecutor anandiyankha kuti mayi musadere nkhawa ine sinabwere nokudzamutulutsa ine ndabwera kudzapensa kuti andipatse 7 days kuti kufufuza nkhanizi chifukwa kuti timpatse tero akudza kasokoneza chani kasokoneza mlandu sipanathezo timisire namati a minute pena amati tendikaweni ku koti nakwatisa kuwa mkoti anzato pezo tali ndawo wabaki ambiri atabweresa yawo wa polisi ndakana natani anaikana. Prosecutor nesesa kuyakamba na kuti ine ndikufuna kuti amene ndimusunge 7 days koma magistrate ananena kuti beza amene ndinzika ndipo akhala kuchigumula kwa zaka zokwanira 6 zika ya malayi muno ndenkhani timekaye tinachita banja osataso 5 minutes ndikuona kuti ati tilowe titalowa ndinakhumudwa sipanateso 3 minutes kungwerenga statement ati basi ndifulu koma sangira funjiro pa polisi pompano amene ayinonda chani ayinalandira bero ndinakwetsa nsonzi kuganiza loko maso masiye ndikumphawiwo dziko lidi limakomera anthu amene ali ndi ndalama koma ifa panda ndalama ase ndeti lili pa mavuto ndipo zinathema ndikunena pano zinatheka wa polisiyo ndi mfulu koma ife Joseph zati imene chilipo choti wa polisi amene ankamugwirira mdzukulu wangayo anamuzoti nkhani kangoimboti waitulutsa ndizakupha ndipo ife panopa tikwembe zotsirese tizalandira maliro ifa mwanayo patalike pafupike mwina chatatiza kutuma kunsika adzakumana naye tiyambiyeni kankhani imeneyi pa 13 pamene ina galvi yaululika anangonena kuti china chilichonse imene chichitika tizikuyimbirani koma kuyambira tsiku imene lero mbanafikira zana tsiku imene mnangoganiza kuti ndingopita ndikafufuze za nkhanizo kana timbire pa phone ndiye nditafika kumene kujapo nangova anthu maluma azamanota nkhani ya mwana wa polisi anagwirira chatu nkhani yake kalwa kuti ikalo nkoti leroli ntamba zimene zonse namba kufufuza ndikupeza kuti koti acha kuti kupita ku Padaton court then ndinafunsira koti for simatani sinimaidziwa nditafunsira mpaina amene zoti koti acha ndikuti ndikunokune nakabansi kuyembekeza kuti mlandu utani uyambike kwendoza unazonga kale mnali mmenemo ili yonse ngati khulu la mwana gogwaja mwana sana ubasenso nimpata uri muyankhulemo mkotini sana ndipatse mpata kuti amene ndingayankhule koma anangopatsa mpata lawyer wa munthuyo ndi munthuyo kumfunsa kuti mlandu ukuvomera kapena ukana iye ndanaukana ndi amene na lawyer na magistrate ndi prosecutor amene anatenga mbali yawo yoti no amutulutse munthu kulondozania kuti niyo kumbali yani ya udani taula kunaibe munthu mmodzi amene amakuyimilani panalibe munthu mmodzi ndipo senenso nangopitako ndekha monga ngati kuti ndikundikhudza kwambiri ndikundikhudza nangopita kuti ndikafufuze ndipeza kuti ndapezerera zimenezozo chakandikupempha aboma plus akaza president athu andithandize ine mayi wamasiye khanzona kuti mmene amutulutsamo sandipfera mdzukulu wangayu aboma mutengepo mbali pamenepo. Nditapita ku polisi ya Limbi kuti ndikamve ndemanga yawo pa nkhaniyi mkulu wa polisi pa polisi anandifotokozera kunena kuti nkhaniyi ndikwenera kuyankhulana ndi mneneri wawo wa Limbi polisi a Wisdom Mushane. Nditakumana ndi Mushane anandifotokozera kunena kuti nkhaniyi sangayankhulepo iwowo
koma ndikuyenera kuyankhulana ndi amene amayankhulira apolisi mchigawo chakumwera atikamba kunena kuti nkhani ayisiya m'manja mwawo. Nditatero napitanso ku maofesi apolisi amene amayankhulira mchigawo chakumwera. Nditafika kumeneko nakumana ndi wachiwiri wa apolisi amene amayankhulira mchigawo chakumwera amene anafotokoza kunena kuti sangayankhulepo kanthu pa nkhaniyi atikamba kunena kuti sakudziwa chilichonse chokhudzana ndi nkhaniyi. Itatuluka nkhaniyi pa wailesi ya miji mchaka cha 2020 mabungwe komanso akuluakulu a boma adalowererapo ndipo umu ndimene nkhaniyi idathera. Padakali pano bwalo la milandu la High Court lagamula chagaga kuwakhala ku ndende komanso kugwira ntchito mwakalavula gaga kwa zaka 30. ine ndinemayika mwana anagwiridwa chigamulo chimene chaperekedwa ine chandisangalatsa kwambiri ndakhutira nacho kwambiri. Ine choyambirira ndifuna ndithokoze Mulungu wakumwamba chifukwa analola kuti chilungamo chifike poyera. Ndi yachiwiri imene kuthokoza maloyo ngala china chikondo ina nini sindini lufika ima ndi Trevor anthu abwino amene wagwira ntchito yabwino Mulungu azadalitsa. Ndine sindimaona tsogolo la nkhani iyi ndimangoona ngati unena kuti basi mwina sizikuchita isa nthawi koma titaona kuti amabungwe ndi aboma alowererapo andipasagire mpikitso kuti nkhani izi ndiye kuti ziyenda amene zikuyenera kutani zimenera kukhalira. Ndi chilungamo chioneka kuti visi chilungamo ine makamaka miji imene ikupita kwambiri malo osiyanasiyana zinthu chabwino kwambiri ndi mupitirize kugwira ntchito yabwino imeneyi. Ulo anasiya mwanayi monga menda nkhani ndakhala ndikuyendesa panopo ndi chaka cha 10 years ndayambaso mwezi amene ndayambaso chaka chachiwiri. Ndalama zinatha zimakhala ndikumayendera kupita ku khoti ndiso mkatimu wakhala kumadwala ine makhala mapita naye kuchipatala ndimayendesa sonkhani ine ndamakanga zinatha kuti mwana singathe kumuphunzitsa koma mbuyomo nayi ndikupanga business anga inaluka. Ndiye mwina mawu anu ndiotani kwa kufuna kwabwino makamaka kumbali ya maphunziro. Kumbali ya maphunziro ndi khumbo langa monga mmene ndinanena kuti mwana ndinaphunzitsa ndekha kuyambira unazale kufika panopo mambo kanatiya mwana nsakachita ndaphunzitsa ndekha kufika panopo akwame akufuna kwabwino ndithandize kuti mwana aphunzitse. Ine ndinagogoka mtsana amene anagwiridwa uja ine tichisangalalo changa tadzakaya chimene ndimafuna chotagamulidwe adzakasetetso kadzanafika sisite koma nkhani tikugamulidwa panopo ndinokondwa kwambiri ndipo ndikuyamika Mulungu wakumwamba pazimene andichitira ine. Chabwino ndinu mwina zimene zizi mukhala bwanji omasuka mbwe ndikunafuta koza kuti mwana makhala mamantha samayenda samatani panopo mukhala bwanji omasuka. Panopo ndikhala omasuka ifoti chigamulo chadziwika ndipo ndimene ndilili ineyo sinandizoti ndingapeze anthu oti angandithandizire nkhani imeneyi koma motsozedwa ndi Mulungu panopo nkhani chatani yakambidwa ndipo yatha. Kumbali ya mwanayo pang'ono tizipatsa uphungu abwereramo zinati zimene zachitika zomvera ndikwakuti kuti mutengere chitsanzo cha ineyo nkhani itachitika sitinakhale pansi yayi tinayipereka kwa anthu ofunikira ndiye mukaona kuti nanunso zakuchitika nga zimene zinandichitikira ineyo kwa mdzukulu wanga nanunso musasakhale chete yayi kali zambiri amatimbo ya manyazi nafika kuna koma pere titulutsa nkhaniyi so tikatitulutsa nkhaniyi tithandiza boma lathu lino kuti titandize kuchepetsa khalidwe limene ogwirira nkhani itachitika azibweranga ndi amene anandithandiza atandithandiza pena anatumizira atola nkhani kuchokera ku miji ndi aku miji aja ndi amene nkhani anayika pa eya pano ngati noti ndine bwana kuchokera ku miji ndiye nkhani ikakuchitikirani lumikizana ndi amiji ndi anthu oti amathandiza muzochitika zambiri zimene zizitanthauza kuti chaka ndi ankhoni oti kakhala ndi nkhani tisamayibisa ifanka nkhani nayibisa kuti amiji anabwera anatifufuza kutipeza ife ndikungokhanga kuti sifuna kuti nkhani ibwerepo yera zimene zachitika sitinganapeza aloya amabungwe sakanapezeka kume ndikuyamika kwambiri amiji kuyamikaso kwambiri koposa kwambiri Mulungu wanga kufana mpulumutsa mwana wanga kuzoyipa zopsa zimene zikanakhoza kumuchitikira zokosasa mwina kumugwiririra ndiye ndikungoyamika zonse kuti kumwamba ukule ine ndichepe. Ine ndinanga ndichikondi chijoze magwira ntchito ku Southern Africa Litigation Center ngati criminal justice lawyer. Makhala mukutenga gawo lalikulu pa mlandu umene unakhudza polisi wakulive amene anagwirira mwana wa zaka 17 wakubangwe nkhani imene ndina amene mukutenga gawo lalikulu kwambiri titaulutsa mpulogalamu imene yansilipati munabwera nkulolerapo padakali panopa bwalo la milandu lapereka chigamulo chake ndinokhudza mota ife ndisokondwera kwambiri chifukwa chonena kuti cholinga chimene tinabwerera ku High Court kuno timafuna kuti khoti itapereka chilango chachikulu kwambiri kuposera chimene khoti aling'ono inakapereka fa ngati mukudziwa khoti aling'ono inakatha kupereka zaka 14 zokha
nde kufika kuti khoti yapereka chilango cha 30 years ndiposangalala. Potenga unena kuti takhati kuona milandu ine kuchitika ine machedwa kumene mwina zimene zizi zikamakhala kumene mlandu kuchedwa zimakhudza bwanji kuti ana ang'onoang'ono amene ogwiridwa zipe chilungamo. Ya zikamachedwa chonje monga mukudziwa ndiyo imene senakhalira nkhani munamva umboni wa mayi akamwanayo kunena kuti akukhala moyo ozunzika chipitikireni nkhani sikulu sikuyenda ndi nkhani zikakhoti zikungoyenda sizikutha imakhala kuti nkhaniza mwana ojeka namukhalirabe kumtima pamene zakhalira chonchi aziwa kuti munthu uja anandipanga chipungoja pano pali kundende zakaseti tsopano yakhudzano kuyambiraso moyo wake tsopano. Chimene nganene kwa mala imakamaka kwa polisi ndionena kuti akuyenera kuti ntchito imene amagwira imayendera malamulo mphamvu zimene anapatsidwa zopanga protect anthu ndi katundu wa anthu ndikupatsidwa mfuti kuti agwire ntchito yawo ndi zinthu zoti zimatsogozedwa ndi malamulo ngati apitiriza mphamvu zawo malamulo somwe amagwira ntchito ndimene taonera chagaga munthu akanakhota anagwira ntchito yake malinga ndi malamulo sibweza atakapezeka kuti zakaseti ali kundende. Ine ndi Manuel Namponya kuchokera ku Young Voices Organization kumano ndimagwiranso ntchito ndi anyamata amene ali a section protective of the rights. Kwambirira ndi chisangalalo chachikulu potengera kuti nkhani yakhala ndithu ikuyenda mwapendapenda komanso atenganso nthawi yochuluka ya chilowereni mkhoti ngati mukumbukira nkhani ina ichika 2021 takhati kuyendera nkhani yonseyi mpaka kudzafika pano 2022 pamene inapereka chigamulo ku bwalo lalikulu kuno Blantyre. So kwambiri chisangalalo changa ndi chachikulu kuti ayi chigamulo ndithu chayenda bwino zimene mayembekezera ndithu zachitika. Takhati kuona mbuyo mufuna kuti mtsogolere zionetsero kamba kunena kuti mlandu umene mafunitse kuti chilungamo chioneke padakali panopa zaka zaperekedwa 30 ndinokhutira pa zaka 30 pobe ndife okhutira komabe tikuyenera nazo kuti zinthu zina zake zichitike chifukwa kuti muonetsetse monga mafotokozaso chachiwo chaonazo kuti panopa khola la mwana likuoneka kuti nkhani ya zachuma ndithu sizikuyenda bwino chifukwa kuti nthama zawo zambiri amakhala kuonongera bwalo la milandu kuzayendetsa ndi panopa tikufuna nazo kuti tikhati tionetsetse kuti pachitike some sort of compensation kuti munthu ibi apangidwe compensate komanso kuti khola la mwana lipezepo kenakake kunazo kuti apitirize kupanga sustain moyo wawo. Ndebe ngakhale ndithu chigamulo chaperekedwa chonchi komabe tionetsesa nazo kuti pakhale ndithu timalemekezera bwino tonazo kuti unalensa kuti mwina zimene zachitika lero zingopereka chithunzithunzi kwa wina aliyense kunazo kuti wani palibe amene ali pamwamba palamulo chifukwa kuti tikaonetsesa amene anachita nkhaniyi ndi wa polisi ndipo apapa ndithu tinayesesa kunazo kuti chilungamo chikaoneke despite kuti amene munthu wachani wa polisi mpano kufika panopo kunazo kuti chigamulo chaperekedwa. So chenjezo lipite kwa wina aliyense kunazo kuti usayerekeze kupanga zinthu zonena kuti ine ndipange izi zimaguma kuti lamulo lizagwira ntchito kwa wina aliyense.